kuya, oh. Oh, yung papa. Kamay, ang kamay, kuya. Oh, yung kamay. Tandaan. Kamay, oh. Kuya, ang kamay. Ganun. Ganun. Oh, oh. Oh. Oh, yung ulo pa. Yung ulo. Tandaan. Oh, paa. Paa naman, yung paa naman. Paa. Paa, yung paa naman. Tandaan, ganun. Mo, yung paa. Yung paa naman. Yung paa. At teka, upo nanay. Upo nanay. Ano paa? Oh. Oh, yung paa. Paano daw paa? Eh, yung kamay pa. Yung kamay, yung kamay. Yung ulo. Yung paa, yung ulo. Oh, yeah. Oh, tira. Oh, tira yung ulo. Yung ulo. Oh, ulo. Yeah. Oh, yung kamay. Eh, paano kamay? Ano kamay? Paa naman. Oh, yung paa. Yung paa. Kakapagupit lang po. Mabilis po kasi umabang po. Dahil kay kuya. Yung paa, turo mo yung paa, ula. O, hindi ko nabos na eh. Oh! Eh, yung kamay mo na. Sige, bunsik na. Sige, bunsik. Ulo. Sige, bunsik. Oh, yan. Oh, pati may paa, ito ka kamay. Paa at kamay. Yun na, yung paa naman. O, kembot na, kembot. O, kembot na. O, ayan, naglolo eh. O. Ayan. Eh, yung paa nyo. Yung paa naman. Yung paa naman. Yung paa naman, paa. Ulat ka, nakita na, Pepe. Kunin mo, O, kuya. bigay mani, o. O, sige, mo. Kunin mo, Timothy. Thank you. O, tinago na sa bulsa. Tingnan mo, behind. Okay na, Kuya, tago tala. mo. Tingnan mo si kuya. Tinago yung pera niya. Binigay na sa bulsa. Itago mo sa bulsa. Yung paa. Yung paa tawag. Paa. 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 Ayun, tinago na sa bulsa. Ang bait naman, tinago. Pero ni Tula. Marunong na. Dalawa ni ano. Marunong. Ang galing-galing naman. Kayo. Kumain na. Tadaylin na. Tag 50 daw kayo ni Jenny. Palo? Bigay mo kay Tadaylin. Give mo kay Tadaylin. Dance pa ikaw, no? Ano naman? Ano naman? Ano sinasabi? Bigay mo kay Ate Jenny. Teka muna, baby. Ate Jeannie.